Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saum YouTube os. Hmo no yuav rov qab los ua fawm kaus noj na. Tau ob peb hnub no ces tsis tau ua dab tsi noj lawm ces rov qab los ua fawm kaus noj. Muaj ib tug phooj ywg hais rau kuv tias nws xav paub seb kuv tov kuv cov fawm kaus li cas yom. Neeg yeej qhia coob coob kawg tab sis nws xav paub kuv qhov recipe no, ces kuv qhia rau nws na. Kuv siv ob hnab no, ib hnab yog hmoov qos, ib hnab yog hmoov txua xwb na, hnab xiav no yog hmoov qos. Ces kuv siv ob hnab ntawm no xwb na. Kuv kuj tsis paub es ua kom zoo npaum cas thiab yom, tab sis kuv tsuas ua li kuv qhov es kuv niaj hnub ua xwb na. Tab sis nws kuj xav paub thiab no ces kuv kuj lam qhia rau nws qhov, kuv qhov recipe no no ces yog kuv ua keeb na. Kuv ua qhov fawm kaus ua keeb na, vim tias kuv tsis tshua nyiam noj cov tsis ua keeb yom, yog cov tsis ua keeb no ces nws yeej qab kawg tab sis mas nws noj tau, thaum yuav ua laib tus fawm na ces nws nplua nplua caj pas no yom, nws nyias nyias los yog nws nplua nplua na ces kuv rhiab rhiab caj pas kuv noj, kuv tsis tshua nyiam noj na. Ces kuv tov dej ces kuv tov 10 cup hub na. Lub khob ntawm no yog plaub cup thiab ib half na, ces plaub khob thiab ib nrab khob na, ces kuv tov lub khob loj loj ntawm ob khob xwb. Ces thaum kuv tov laib li no lawm no ces kuv mam li muab ib qho los mus ua keeb na. No ces kuv daus ib khob ntawm no na, daus ib khob ntawm cov dawb dawb ntawm no, cov es kuv tov laib ntawm no na, coj rau hauv lub lauj kaub ces kuv mam li muab lub cup ntawm no yeem plaub cup dej. Thaum kuv tov cov kua nyob ntawm lub thoob no no ces kuv tov 10 cup dej xwb, ces kuv mam li muab ib cup coj mus ua keeb na. Ces yeem ib khob hauv no na, coj los rau hauv lub lauj kaub ces mam li yeem plaub khob dej rau hauv ces coj los do ntawm qhov cub no na. Thaum do no ces maj mam do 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 kom es cov kua nws zoo kiag na, nws thiaj tsis khub qab lauj kaub thiab nej rau qhov cub kom no kub tsawv medium ntawd na, ces nej do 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 kom nws zoo na, nws zoo na. Ces coj los tso rau hauv lub thoob no ua ke ces do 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 rau, ces coj pais ua xwb na, kuv yuav li no xwb na. Yog ib pliag thaum koj ua laib daim fawm los yog koj nyiam li cas koj mam rov qab ua dua na. Thaum koj ua thawj daim no coj los saib na, yog tias tuab lawm los yog nws nyeem los yog nws tseem tuab heev na yom, ces koj mam txhab dej ntxiv rau na. Yog tias nws ok lawm ces yuav li ntawd xwb na. Kuv ua li no ces kuv tsis txhua lais ces kuv yeej tsis laib txhab os, ces kuv yeej ua li no xwb na. Vim tias kuv nyiam noj daim fawm kom nws khov khov tsis tsawv na, es kom nws tsis txhob nyiam nplua nplua caj pas ntawd na yom. Vim tias yog tias kuv tsis paub nej ua xyov zoo cas, tab sis yog kuv cia li tov dej ua xwb na, tov laib dej ces cia li ua xwb na, ces nws ua laib rau tus fawm nplua nplua thiab nyiam nyiam thiab nws pheej nplua caj pas na thaum yus noj ntawd na yom, ces kuv feel zoo nkaus li kuv tsis tshua nyiam na, ces kuv thiaj pheej muab ua keeb no na. Ces kuv yeej txhua zaum kuv ua noj ces kuv yeej ua keeb no. Ces koj sim yog daim fawm ok ces koj yuav li ntawd xwb mas. Ces kuv yeej ua li no txhua zaum xwb yom. Ces seb nej ho puas nyiam thiab. Thaum tov ces muab ob hnab ntawd hliv rau hauv lub thoob ces laub 10 khob dej rau, ces muab do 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 kom yaj yaj ces muab ib khob hauv cov muab tov laib hauv coj los tso hauv lub lauj kaub ces rov qab mus yeem plaub khob dej dawb na, plaub khob dej ntawm xeej ntawd coj los no hliv rau hauv lauj kaub ces coj pais ua tim qhov cub yom, coj pais ua keeb ntawd na. Laib ces coj los rov qab coj los hliv ua ke ces do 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 kom thoob thoob ces coj los ua xwb na. Ces yooj yim li ntawd xwb, kuv ua yooj yim no xwb. Ho nqaij ces kuv yeej kib yam sawv daws kib yom, muab nqaij mos mos kib xyaw txuj lom ntawd ces coj los tso xwb yom. Ces kuv tus txiv nws tsis nyiam noj tso nqaij rau hauv na. Ho kuv cov me nyuam ces lawv ho nyiam noj tso nqaij kom ntau zog no ces kuv laib ua ob peb yam na, kuv ua ob peb tug tso nqaij tsawg zog rau kuv, ho kuv ho ua ob peb tug tso nqaij ntau zog rau me nyuam yaus. Ces kuv ho ua ob peb tug es tsis muaj nqaij na rau es kuv tus txiv no. Ces peb tsev neeg ua kaus loos thiab yus lias nkawd zaj nkauj noj, nyias noj nyias ib yam yom, ces ua thaum twg ua ces laib ua ob peb yam na. Ces tej thaum yog kuv nquag ces kuv ua ces kuv tseem ua ib co es fawm dawb dawb no coj los hlais ua kua hlab, ua kua fawm hlab yom. Tab sis mas tej thaum ces kuv kuj nkees nkees thiab kuv kuj tsis muaj sij hawm txaus thiab ces kuv tsis ua ntau yam thiab. Ces lwm zaus yog kuv nquag thiab kuv muaj caij kuv mam li ua cov coj los hlais hlab kua rau peb saib na. No ces kuv ua es me ntsis no rau nej saib thiab, nej ho lam es caum caum saib kuv xwb thiab no nrog kuv noj fawm na. Peb noj fawm ua ke na. Ua no tag ces kuv yuav mus ua kua txob na. Kuv yuav mus ua kua txob coj rau lawv ntsws lawv maj noj tas zog li na. Laib ntau ntau thiab na, kuv ua ob hnab no ces peb tsev neeg noj tsis tag li na. Ces yog tias yuav ua noj hauv tsev xwb ces ua ob hnab xwb ces laib ntau ntau lawm. Me nyuam yaus lawv tsis paub noj thiab yom, lawv lam nrog yus noj ob peb nyuag tug xwb ces lawv twb tsis noj ntau thiab ces noj tsis tag thiab na. Ok, ces nrog kuv ua kua txob na, kua txob ces no ces kuv tuav qij thiab kua txob nyoos xwb na, tuav qij thiab kua txob nyoos, ces rau ib qho dej rau kom nws ua kua xwb. Kuv ua yooj yim xwb na. Ces rau ib qho nab pas rau. Thaum nej tuav ntawd ces nej txhob rawm rau ntsev thiab, txhob rawm rau ntsev daw daw na, rau me me ais kom yus tuav kua txob lwj yom. Ces thaum peb los tov no ces peb mam li saj mam tov na. Ces saj yog qab ntsev tsis tsawv lawm no ces txhob rau cov no ntau ntau thiab, cov no ces yog cov kua dub peb rau rau fawm ntawd xwb yom. Kuv nyiam poom no rau qhov tias poom no yog kua taus xwb, poom no ces koj rau rau ces nws tsw tsw qab thiab nws qab rog. Poom no ces yog poom txiv laus huab xeeb na. Kuv laj laj tuav ces kuv siv cov no xwb, cov no ces kuv tsis laib tuav. Thiab yus ua laib cov kua nws nyeem nyeeb na yom, ces kuv nyiam siv cov yooj yim no xwb. Tau na, nrog wb noj na. Qab kawg li os, nws zoo no tab sis nws qab qab na. Nrog wb noj fawm ua ke os. Tau ces wb yuav pais noj fawm lawm na, nrog wb noj fawm kauv na. No muab npab noj npab nas, noj fawm kauv tsis rau nqaij. Noj fawm toj sab. Sib thawm tiag. Fawm kauv toj sab. Kauv tsis muaj nqaij. Qab kawg. Tsis muaj nqaij, ua kom yuag na. Ua kom yuag tab sis nim no zoo qub. Laib na, ntau heev li na, ib co cov no tsis muaj nqaij, cov no muaj nqaij na. Cov wb noj. Plab no tas ib niam txiv muaj li ob niam txiv, ib ob niam txiv. Khoj tas ob leeg no, muab plab mas ib niam txiv no mas khoj tas ib khub. Tsis kheev li, hais cas los hais li tsis paub. Tab sis muaj leej me los ob niam txiv no mas tas yog ob leeg. Muab dlawb ib niam txiv no mas tas yog ib khub. Yog muaj yog qhov maim. Ces muab leej hais ntawd tas li ho. Hmoob Dawb ces tsis paub li lam tau lam hais. Hais Hmoob Dawb los yog tuaj yam, Hmoob Dawb los yog tus ob niam txiv no mas ib plaub leeg. Ntsim zog. No mas yog tsis tau. Nyob tsev nrhiav hauj lwm no. No ntxuag, no kauv ntxuag ko taw qaib. Ib nyuag tawv zog, txias. No yog nkig na, yog cov nkig no yog. No tsev qhov no. Noob kav noj tom yauj. Tsom yauj zos rog rog. Noj no tsis npaum li hamburger thiab. Tsis xav ib yam. Tsis npaum. Tsis noj mov li tab sis mas noj tib co qab qab. Noj ntev tsis hnov rau plab. Noj no ces me nyuam yaus tsis xauj. Pos pos khaws na. Peb noj li no xwb os, peb mam sib ntsib dua na. Noj cua ko taw qaib thiab noj fawm kauv rau nej saib na.